Jo to dupca! Musza wōm coś pokozać. Dzisiej kulōm krepla. Uważejcie. Pa! Pa jak kulōm. Pa, ciul. Jakeś monety zdobywōm. Jo niy wiym co. Uuu, cockblock. Okej, bo jo je, kurde, Spider Krepel, Spider Krepel, you forever. Ciul dał z gusta. Ja jeszcze żech stuk talerze. Terozki, czekejcie, gorki jakeś, noże. I co, jo mōm sie do tostera, niy, jo dalij jada. I no terozki po zolu. Ja. O! Bydzie. Pa, bydzie, bydzie. Zrobia to. Dokulōm. Dejcie pokōj. Niy godejcie, że jo mōm tam do kōńca. A jak... Ja. Jeszcze krauza ôstupia. I poszoł do nieba. Wyszelōntało mie. Dup! Fajerwerki ciulły. Dobre, jada dalij, jada dalij, bo niy mo czasu. Kulōm krepel choby szef. Abo to je bajgel, no ale bajgel to taki krepel, niy? Niy, niy, jo niy wiym, jo sie niy znōm. Jo ino kulōm. Pa, ciul, dup, zbōnki, ôzdupia, jynga. Jynga! Ciul, jada dalij. Kasecioki jakeś. Jada, dup, chałupka, ciups, ôzbito. Jako jo robia haja sam. Jakie ja... Jo niy wiym, co jo mōm pedzieć. Jakie jo sam robia larmo. Jo musza sie ino trocha cofnōńć nazod. Ja, ej, gdzie sie cofnōńć nazod? Lacie! Piermie laciem, a godej do mie po ślōnsku. Czekejcie, ja, fajniście, miyndzy pudła i terozki do betōw ôd psa, abo ôd kota, abo ôd czego to były? Dup! Nojlepsze je to dup. Dostoł nota D. D jak dupc to. Dobre, dupca to jada dalij. Jo dzisiej kulōm jak szalōny. Szalōny kulok. Kulok, kulacz. Niy, niy, jak to sie godo. Niklaus. Kulo, pa. Jak jo pokulōm, dziołszki mi tak godajōm zowdy. Jak Niklaus pokulo, to mi sie zdo, co ôn fulo. No. Ja, no, tak to było. Je. Tak to było. A kaj je tyn nastympny? Na ty! Ja! Tam u wiyrchu! Wyście chyba gupie sōm. Ała, chyba ftoś mo na gowa. Jo mōm tam... Jak jo tam... Uje. Jak jo tam mōm wlyź? Co wy, gupieście sōm? W to, te... Niy, jo tu musza sie cofnōńć. Jak jo tam mōm... Że co jo mōm? Jo mōm tak? Ja, dejcie pokōj. Zaro krauza ôzdupia z marmeladōm i tela bydzie. Czekejcie, jo sie ôbrōca. Ja. Dobra, niy ôzdupiōł krauzy. Ida, ida do wiyrchu, ida jak gupi. Spider Krepel, Spider Krepel, you forever. Spider Krepel. Czekejcie. Jo niy chca na deskorolka, co jo je Tony Hawk? Jo je krepel, a niy Tony Hawk. Dobra, ida, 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 gupi, ida, ida. Dobre, bydzie, u jerōna, abych... Jo je na futrzynie i zaro śleca. Dobre, kulōm. I no, jo je tak trocha ôzarty krepel. Ja, bydzie, bydzie, akcyj. Ani mi niy godejcie, jo sie cofia. Jo sie cofia do checkpointu. I no, jo musza tak bardzij po leku, tak, ô, tak sie ino po leku, tak ôdrobinka. Ja, opie ôzdupia, waza z dynastii Pierōnōw, ja, opie na Bigelbrett. I terozki na dōł, a terozki do wiyrchu. Bydzie? Ja. To jeszcze roz sprōbuja. Ale ino roz, ale ino roz. Ino. Start! Dobra, jo już teroz wiym, co jo mōm zrobić, jo tam do wiyrchu po tyj ścianie wlyź. Ja, no to je trocha gupie, no ale cōż. Cōż, jak to godajōm. Cōż. Dobra. Czekejcie, jo tak sprōbuja ta krauza ôzdupić. Abo już niy byda cudowoł. Ja, fajnie, Niklaus. Fajny, żeś je Räuber. Jo powinien być niy Niklaus Pierōn, ino Niklaus Räuber. Wydupiej, Tony Hawk. Jŏ powinien być Niklaus Räuber. Räuber, kery räubruje. Ej, jŏ wylŏz poza mapa trocha, ale dobre. Niy ma źle. Ja, chopy, właża, właża. Ty, chopy, jŏ tak gŏdōm, a możno dziołszki ôglōndajōm. To jak dziołszki ôglōndajōm, to niych sie ôzwōm. W sekcyje ôd kōmyntarzōw. Tam kaj sie szkrobie. Tam, wiycie, kaj, na dole pod widyjym. Bydzie akcyjŏ. Z bigelbreta na dōł, do wiyrchu, bydzie. Powinno być w czasie. Ja, jŏ by doł. Uwaga, dup! Ja, kōniec. No, żech to tak za super żech to niy zrobiōł, ale jŏ je ino krepel, no. Co jŏ mōm pedzieć, jak jŏ je ino kreplym? A dyć kreple niy myślōm. Ône nawet niy majōm rōnk, ani szłapōw, ône nic niy majōm. Wiycie, co mŏ krepel? Krepel mŏ ino dziura. Jak dziołszki. No, niy gŏdōł tego. Niyważne. Co jŏ dupca za flyki. Jeszcze mi tyn film zgorszōm, a terŏzki to wy... Ja na badewanie. Jo, to smola. Jo, na badewanie to jŏ sie boja terŏzki, że ôni mi tyn film zgorszōm. Wiycie, jak już je badewana, to idzie tyż przypuszczać, że ftoś bydzie po nagu. Sie tam bydzie kōmpoł. Ja? O, niy wiym. Dobre. Czekejcie. Nie! No to fajnie, żech zmaściōł. Musza sie cofnōńć. I o tak po rancie to moga. Ja, to już chcioł pedzieć, to take krōtke, fajne było, niy? Ja. Jeszcze żech żel ôbalōł. Du! Nowy, dobre, to robimy jeszcze jedyn. Nastympny dziyń. Nowy dziyń. Ja, nowy dziyń, w kerym idzie pokulać krepla. Zowdy sie kali kulać krepla. Jŏ je, kaj jŏ je, jŏ je w piekle. Jŏ je w piekle. Jŏ musza ôzdupiać talerze. Wiycie, jŏ to dupca, to je życie na krawyndzi. To sie gŏdŏ na sōmym rancie. Jŏ je tak zesztresowany, a zeszterowany. Jŏ niy udupia. Jŏ niy udupia. O, pedziołszki, jaki jŏ je sam spiynty. Jŏ, aż mōm gorko. Ja, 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 ja. I terŏzki mōm ślecieć na bal. Z bala na zol. I no sie coś do mie przykleiło. Jak, co to je? Tam je waschmaschina. Ja, jakie to było gryfne. Bydzie fajerwerka, dup. Dup. Ja, dobre, tela. Już z tego kulania już je słabo. Roztōmili. Fto tak kulo kreple jak niy Niklaus? Jŏ je nojlepszy kulacz krepli. No przinajmnij po tyj strōnie Bytōmki. No to tela. To jŏ wōm dziynkuja. Eliście byli radzi z tego, ôstŏwcie ściuka do wiyrchu. Pōdźcie tam na G2A, Facebooki, wszysko mŏcie na dole. Tam mŏcie to stać w ôpisie. Tela. Jŏ zdupiōm.